2 taon nang nag-aatamanin kambing si Michael Nuwas, kan barangay Binudigahan, Piuduran Albay. 10 kambingan sa iyang ataman ngunyan, inimanan sa iyang sulamenteng hanap buhay. Kumpara kan mga nakaaging taon, mas tutukda siya ngunyan sa pag-asikaso kan sa iyang mga kambing urog pata na baritaan yaman ang Q-fever, kung sa insaro sa mga pigtatamaan ang mga arog kan ataman niyang kambing. Pag nakadigdi kaya yan sa mga arog kayo ng kabubulda, mga alaga man, pig-alagaan ko digdi. Pag nag-abot digdi, ubos man, gugura nun ano man sa mga ayupa na bigla sa nang madapuan ka ito kung igwama na makaabot digdi sa sarong lugar na siyempre damay-damay na ubusan mga barangay. Nahahandal man para sa iyang 2 atama na karabaw si Alex Munda, kan barangay Marigondon parehong banwaan. Ang pag-uumaman sa nakayaan sa iya man nahanap buhay. Siring ni Michael, laom niya man na dai na makalaog pa sa rehiyon ang nasambit na helang. Dakulang kawaran kaya dainis sa indang hanap buhay in kasuman. Alam mga managpayan, ay mga damulag man kami na napadi na hindi makaabot. Mapag-almanta, niya pagkatabang naman sa baganap buhay para sa muya. Yung gigibo naman, pag may ilang yan, pinagapainom naman yung bulong. Gabakal kaming bitrasin, algaan. Sigun sa tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol na si Lobelia Guarin, ngani dai makalaog sa Bicol na nasambit na helang na minatama sa ruminant animals arog kan kambing, karabaw, baka asin kabayo, nagbilog na sindanin quick response team. Mas pinaigot man daanin ang quarantine protocol sa mga checkpoints. Talaga nag-keep ng maigi aside from doon sa dati nang pinapa-implement na may pag-check ng mga veterinary health certificate, mga shipping permit ay may mga iba pang dinagdag na hahanapin. Pira sa mga sinyales kaining helang, iyon pag-ubag kan uterus kan mga naunang bitang hayo, pagkalaglag kan mga pigbabados kaini, kawaranin gana sa pagkakan, pananamlay asin iba pa. Kahit baga sinabi ng Bureau of Animal Industry na na-contain na nila yung Q-fever na first time na pumasok sa atin sa bansa, itong hakbang ng DA Bicol ay preparasyon, paghahanda para kasama din yung information dissemination para maging aware yung ating mga grazers at maging yung mga consumers din na may ganito pala na sakit. Katakod ka ini. Nangapodan man ang opisina kan DA Bicol sa mga LGU na mas maging alerto asin mas maging istrikto sa pagpapalaog kan mga siring na nabanggit na hayop, urog na itong mga hayop na haling Marinduque asin Pampanga kung sa ininot ng may naitalang kaso nin Q-fever. Sa presente, mantinidong 0 case ang Bicol Region sa nasambit na helang. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.